Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okay, hari ini kita nak culture shock lagi. Jadi kalau korang nak tahu kita nak culture shock apa, stay tune di video saya and not skip for my video. Okay guys, culture shock kita yang pertama mengenai plat nombor di Indonesia, plat nombor motosikal ataupun kata orang Indonesia KB number itu. Okay, apa yang unik dan menarik menurut saya adalah dia punya plat nombor dengan kita punya tu berbeza, tapi menarik ya. Sebab kita punya macam dia sengit sedikit, tapi kalau di Indonesia dia lurus terus dengan dia punya macam tempat dia punya palak motor tu kan dia lurus. Jadi itu kata saya menarik, karena saya ingat semua nombor dan plat nombor yang ada di dunia ni sama. Ternyata saya tengok lain ternyata, tapi menarik juga menurut saya dan unik juga ya. Jadi saya baru tahu dengan pengalaman itu, saya rasa oh betul kalau negeri ini macam ni dia punya, negeri ini lain. Jadi menarik kata saya. Jadi kita yang ada di depan tu kita nampak jelas orang punya nombor, plat nombor tu. Tapi kalau macam motor kita di Malaysia ni, kita hanya nampak plat nombor tu dari tepi saja, kiri kanan. Kalau di depan kita memang tak nampak. Jadi itu adalah menarik menurut saya. Okey, culture shock yang kedua adalah mengenai musim yang ada di Indonesia. Okey, pertama dia ada musim panas dan yang kedua dia ada musim hujan. Jadi kalau di Indonesia tu, kalau di musim panas dia akan panas terus sampai tanah-tanahnya pecah. Kadang ikan-ikan yang ada dalam parit tu pecah. Bukan ikan, mati kadang tu kan, tak ada air. Jadi tanah-tanah dia pecah, habislah. Tapi kalau sekali dia hujan, dia akan hujan terus sampai kadang-kadang sampai banjir. Sampai kadang-kadang kalau tanah yang masih tanah tu kan belum ada semen punya, dia punya motosikal, dia punya tayar tu akan berpusing ikut tayar je juga, ikut tanah-tanah sekali. Itulah kalau di sana ya, kalau dia hujan-hujan sekali, panas-panas sekali. Okey guys, culture shock kita yang ketiga adalah mengenai makanan. Siapa yang tak suka ya makanan idaman hati saya tu. Okey, makanan di Indonesia korang jangan ragu, jangan segan. Kerana makanan di Indonesia sangat banyak pilihan, sampai kadang korang pasti bingung dan tak tahu nak makan apa. Terkadang korang akan rasa nak makan apa, sebab semuanya ada, apa-apa je ada. Macam makanan kering, makanan basah, kuih, apa mie, apa macam-macam memang ada di mana-mana pun. Korang senang cari. Korang keluar sikit dari rumah korang, kiri kanan pasti ada yang jualan. Sana ada yang jual, sini ada yang jual. Jadi macam senang sangat mencari makanan kalau di sana. Jadi tidak susah. Kalau kita di Malaysia, kita nak mencari makanan, kadang tu kita nak pergi ke pasar malam dia ke, ataupun kita nak pergi ke kedai-kedai makan dia. Jaranglah kita tengok ada yang berjualan dekat rumah ni, memang jarang sangatlah, kebanyakan di tempat-tempat tertentu ya. Jadi itu salah satu membuat saya sangat suka di negara Indonesia ni, sebab makanan dia yang senang kita nak cari dan kebanyakannya insya-Allah halal. Okey, nombor 4 adalah mengenai berdikarinya anak-anak mereka semua. Maksudnya di sini adalah setiap saya waktu pergi sana ya, tak tahu kalau di tempat lain ya, tapi kebanyakan diorang ni punya rumah sendiri, masing-masing dah berdikari waktu mereka merantau di mana, entah Malaysia, di Hong Kong ataupun Singapura. Jadi kebanyakan diorang merantau ni, diorang membuat rumah, dan jadi apabila diorang dah menikah, diorang kebanyakan punya rumah sendiri. Jadi jaranglah kita tengok mereka tinggal dengan orang tua mereka. Kebanyakan masing-masing berdikari dan ada rumah masing-masing. Jadi kalau diorang balik ke rumah orang tua pun, di saat mereka rasa macam nak jumpa dengan orang tua, rindu dengan orang tua. Tapi kebanyakan saya tengok 80% kebanyakan ada rumah sendiri. Mungkin kerana rumah sana murah kot, makanya diorang senang saja nak membuat rumah. Cuba kalau di Malaysia ni rumah jangan ditanya ya, memang lumayan agak mahal. Jadi macam kita di Malaysia ni masih banyaklah yang tinggal dengan mak bapak diorang. Terutama saya lah masih tinggal dengan mak bapak juga. Kerana untuk membeli rumah ni bukan sedikit-sedikit uang je nak kita pakai. Jadi kata saya di Indonesia memang sangat bersyukur, korang sana beruntung sebab membuat rumah murah, harganya murah, terjangkau ya. Kalau di Malaysia kalau korang tak dapat 50k ke atas pun takkan ada saya rasa rumah yang 50k tu. Apalagi kalau buat sini pun memang paling-paling nak 100k baru dapat rumah ya. Itu pun saya rasa memang kecil, tapi tak apa, yang penting ada. Tapi nak mengumpulkan 100k tu jangan tanyalah entah berapa lama ya. Itu pun tergantung dari usaha kita dan pekerjaan apa yang kita dapat. Jadi itulah saya rasa macam menarik sangat ya, kerana masing-masing di Indonesia
punya rumah sendiri, jarang tinggal dengan orang tua. Jadi sangat menarik menurut saya lah ya. Oke guys, nombor 5 dan yang terakhir untuk hari ini adalah mengenai netizen. Oke, biasalah kalau kita membuat video, konten atau di mana-mana channel YouTube atau di mana sekalipun, entah di Facebook, di Instagram, TikTok, pasti ada netizen yang suka dan tak suka dengan kita. Jadi di situ kadang mereka akan cakap macam-macam apa. Tetapi sebenarnya kalau korang nak tahu, netizen ni dia orang tu macam kasar kadang dekat komen-komen, ada yang baik lah juga kan. Tapi asli dia orang sebenarnya baik. So saya dah pernah jumpa dengan netizen satu ni. Waktu dia komen tu memang kasar, macam kasar lah, macam tak sedap didengar macam tu kan. Tapi tak apalah, mungkin bagi saya okey sahaja. Sebab bagi saya itu adalah memberi saya semangat dan membuat kita memperbaiki kesalahan kita. Jadi waktu jumpa dengan netizen tu, ternyata dia sangat baik sekali apa semua. Jadi macam kata dia, suka-suka je dia nak balas-balas komen, suka-suka je dia nak komen apa untuk membuang masa lapang dia. Tapi membuang masa lapang dia, kita pula yang kena kan. Tapi itulah sebenarnya asli mengenai netizen. Sebenarnya dia orang ni semuanya baik-baik semuanya. Okay guys, itu adalah 5 kutu syok kita untuk hari ini. Mungkin biasa bagi korang, tapi luar biasa bagi saya dan menarik, unik bagi saya. Jadi kalau korang ada saran, komen dan kritik, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya ya, seperti biasa. Dan jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya, kerana semua itu adalah free. Okay, and thank you for watching my video, and assalamualaikum semua. Bye bye.